Нэрин эрги күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Үрүҥ тунал ыһыахтар күннэрэ үүммүттэринэн барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ол курдук бүгүн бэс ыйын 25 күнэ эһиги эйгэ биэриини көрөҕүт. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ оҕону саха фольклоругар уһуйуу, саха тылынан омук араас ойуулуктарын саҥардыы уонна оскуола театрын студиятын туһунан сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэр онон биһигинниин бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Үйэлэр тухары үрүҥ күммүт муҥутуур уһугар ыытар маанылаах бырааһынньыкпытыгар ыһыахха саха омук сиэрин-туомун хабан көрдөрөр үгэстээхпит. Бу кэмҥэ оҕолорбут кэнчээрилэрбит эмиэ туора турбаттар, бары тэрээһиҥҥэ барытыгар кытталлар. Онон оҕолору фольклорга уһуйуу диэн кэпсэтиигэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Варвара Степанова, Арчина, аан дойду виртуоз хомусчута. Варвара Седалищева, Дьокуускайдааҕы 17 нүөмэрдээх оскуола учуутала, төрдүс Г кылаас салайааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара уонна Саргылана Егорова, төрөппүт. Уонна дьэ биһиги оҕолорбут Захарова Виола, Васильев Саша, Иванова Таня, Афанасьева Даяна, Сивцев Вася толорууларыгар саха фольклорун жанрдарыттан айымньыны истиэҕин баһаалыста. Дьэ буо, дьэ буо, Саһайдаһар үһүнэр кэскиллээх саһаһаһаһомук оһоһоһолоһоро өһөбүһүгэһэбит үһүгэһинэн Дорҕоонноох тойугунан Доллоһута тоһуйабыт, айылҕабыт кэрэтиэн. Дьоллоох оһоҕоһо саспытын эһэҕэрдэлэһэн туойуоҕуҥ өһөрөһөгөй таһалаһан үһүрдэтиэн Аһай аһал миһичиһин аһан аһан Этэҕэ иэндэрэ холкул ки кубулуҥ дьүбүлүн бадыы бүдүү балҕана дырхан оонньуур баҕана оруллар сунданан каадьандар да сыарҕан Талах ойуур быыһынан тахсан хааман испитим, ити чыычаах ырыатын иһиллэммин турбутум. Чибы-чибы чип-чап, ыллабыта чыычаах, чибы-чибы чип-чап, ыллабыта чыычаах. Оҕолорбутугар махтаныаҕын, дьэ бу курдук ийэ тылгытынан өрүү даҕаны маннык курдук чаҕылхайдык ыллыы-туойа, тэрээһиннэргэ кытта туруҥ. Дьэ, уонна кэпсэтиибитигэр киириэҕин. Бу кылаас хаһааҥҥыттан сахалыы ырыаҕа-тойукка, саха фольклоругар сыстан барбытай, туох санааттан? Мин этэбин да. Та биһиги былырыын күһүн Хэнтээпкэ төрөппүт мунньаҕын кэнниттэн Ротком диэни тэрийбиппит. Онно оҕолорбутугар туох эрэ биир идеялаах тэрээһиннэ оҥоруоххай диэн сөбүлэспиппит. Уонна сэттэ аҕыс киһиттэн турар Ротком тэрийбиппит. Онно олор дьэ сүбэлэһэммит, толкуйдааммыт, фольклорга үлэлэһиэххэйин, оҕолорбутун фольклорга чугаһатыаххайын диэн сыаллаах-соруктаах Хэнтээбиттэн уже саҕалаабыппыт. Уонна дьон сүбэтинэн бу Варвара Александровнаны, Арчынаны булбуппут. Ону кини биһиэхэ тута сөбүлэспитигэр наһаа үөрбүппүт. Онон түгэнэн туһанан махталбытын тиэрдэбит. Онон бу сылы быһа биһи кылааспытыгар үчүгэйдик нэдиэлэҕэ биирдэ, хороҕор иккитэ, хороҕор перемена да кэмигэр диэбит курдук төрөппүттэр оҕолорбутун олох хасыардаттан уже бартын бэлэмнээн, оскуолабытыгар чуут эрдэ аҕаламмыт, перемена кэмигэр эмиэ оннук эрчиллэммит үчүгэй нүөмэр таҕыста. Уонна ол бу биһигиттэн бу быйыл төрдүс кылааска таҕыстыбыт. Онон бу быйылгы үөрэх дьылыгар эмиэ бу фольклорбутун халҕыыр санаалаахпыт. Өссө дириҥэтиэхпитин баҕарабыт, тупсарыахпытын баҕарабыт, уһатыахпытын баҕарабыт. Онон былаанаттан бу Отон туох диэххэ сөбүй, били куорат оҕото оҕор даҕаттан, дьыссаат саҕаттан диэбиккэ дылы элбэх дьарыктаах, ким эрэ үҥкүүлүүр, ыллыыр, спортунан дьарыктанар, футболлуур. Онуттан кинилэр расписаниеларын биһиги дьарбылаахпытчы, буолнай оҕо баар, буолнай расписание. Ол иһин били бары биир атын сиргэ фольклорга барарбыт хайдах да хатаммат, улахан ыарахаттардаах. Ол иһин биһиги удобнай буоллун диэммит, оскуолабытыгар инник перемена кэмигэр Уруок кэмигэр, хороҕор перемена кэмигэр, хороҕор буолла эрдэ кэлэммит бу 1.15-тэн дьарыктанааччыбыт. Ол иһин били табылынна үчүгэйдик. Олус үчүгэй. Онтон бу ханнык нүөмэрдэри туруоран, бу биир сыл устата буоллаҕа дии. Ханнык нүөмэрдэри туруордугут уонна ханна-ханна ханнык тэрээһиннэргэ, куонкурустарга кытынныгыт? Чөтүө күнүнэн уопсайынан Алын сүһүөх учуутала оҕолору кылааска үөрэтэ ылла даҕаны кинилэр үөрэҕи таһынан, билии ылалларын таһынан оҕо эргиччи хайдыылаах буоларыгар хас биирдии учуутал кыһаллар уонна төрөппүт эмиэ оннук кыһаллар. Ол иһин холобура төрөппүт, учуутал, оскуола уонна оҕо биир санаанан бииринник түмсүүлээхтик үлэлээтэхтэринэ, ол үлэ хайаан даҕаны ситиһиилээх буолар диэн биһиги бэйэбит холобурбутунан быйыл бигэргэттибит. Онно биһиги буоллаҕына оҕолорбутун бу фольклорга сыһыарыаххайын диэн биһиги саха кылааһа буолабыт. Ону төрөөбүт төрүт тылынан, ийэ тылбытынан оҕолорбут сайаҕастык, киэҥник, холкутук саҥара үөрэнниннэр диэммит бу фольклору талбыппыт. Уонна оттон биһиги фольклорбут, олоҥхобут, тойукпут баай киэҥ тылын ырыа-тойук түргэнник ылыныахтара диэн. Аха, төрөөбүт тылларынан оччоҕуна кэлин даҕаны сайаҕастык, сайгыччы саҥарар оҕолор буолан таҕыстыннар диэн оннук сыаллаах соруктаах бу биһиги оҕолорбутун фольклорга уһуйа сылдьабыт. Дьэ уонна биһиги балаана күһүҥҥэттэн саҕалаан бу биир үөрэх дьылыгар сүрдээҕин түмүктээхтик үлэлээтибит. Биһиги биир нүөмэри туруордубут. Ол биир нүөмэрбитигэр фольклор түөрт көрүҥүн хабан норуот ырыата, тойук, чабырҕах, хомус уонна оһуохай биэс көрүҥү хабаммыт үрдээх үчүгэй нүөмэри Варвара Александровна туруоран быйыл балай дэмэ дьиҥинэн саҥа саҕалаатахпыт дии. Уонна сүрдээҕин уже ситиһиигэ кэллибит. Сааскы каникултан саҕаламмыт конкурстарга кытынныбыт. Манна бриллиантовые нотки иһинэн ытыллар саас диэн всероссийскай таһымнаах мультифестивальга кыттаммыт лауреат, бастакы степеннээх лауреат буолбуппут. Онтон туох күүс-уох ылынаммыт күһүн эрдэттэн төрөппүттэр төрөппүттэрим наһаа өйүүллэр. Кинилэр барытын бэйэлэрэ былаанныыллар. Кинилэр былааннарынан биһиги буоллаҕына бу бүтүн аан дойдуну үрдүнэн «Я могу» диэн проект бар. Бу проект чэрчитинэн ыытыллар чэрчитинэн дойдубут араас куораттарыгар фестиваллар ыытыллаллар. Ону буоллаҕына төрөппүттэр быһаарыыларынан биһиги Казань куоракка бараммыт 123 международный Казанские узоры диэн фестивальга бараммыт, ситиһиилээхтик кыттаммыт, эмиэ бастакы степеннээх лауреат буолан кэлбиппит. Кыайыы көтөллөөх дьиэбитигэр төннөн кэлбиппит. Уонна ону таһынан өссө бу суос-соҕотох бу «За сохранение народных традиций» диэн номинация хаһайыттарынан буолбуппут. Бу фестивальга уонна бу фестиваль кыайыылаахтара Питер куоракка кыһын ахсынньыйга артист диэн вручение награждение буолар эбит. Ол онно ыҥырыылаах ыалдьыттар ыҥырыылаах ыҥырыллан турабыт. Сөп. Ыҥырыы Ыҥырыы биэрдилэр. Сөп. Ити курдук биир сыллаах үлэ диэтэххэ, бу төрөппүт, учуутал биир санаанан салайааччы уонна оҕолорбут эмиэ наһаа сөбүлээннэр дьарыктаннылар. Инньэ гынан була үлэбит түмүктээх буолла диэн. Онно хаһан баҕарар, ханнык баҕарар оскуолаҕа бу дьэ төрөппүт өйүүр буоллаҕына дьэ таҥастарыттан, хаптарыттан хаҕалаан дии. Бу тиктэриигэ, аны бу барарга, кэлэргэ бырайыаспыт сыаната ити барыта төрөппүт анныгар түһэр буоллаҕа дии. Ону кинилэр бу саха тылын, саха фольклорун наада диэн Хүбэ түөт оҕо бараһырытта Казаньга. Уонна төрөппүттэри ушталбытын ааҕан хүббэһэттэ киһи. Онон уопсайа бүөһэн биир киһи буоламмыт. Бэйэҕит кылааскыт олоҕор даҕаны умнуллубат кэрэ бэлиэ түгэннэр буоллахтара дии. Оннук. Дьэ, онно тылы Арчинаҕа биэриэххэ. Бу оҕолору фольклорга уһуйууга бэйэн туох ньымалардааххыный, кистэлэҥнэрдээххиний? Хайдах үөрэттэххинэ оҕо түргэнник ылынарый? Мин буолна бэйэм студеннары үөрэтэбин. Дии Марк Николаевич Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка оскуола кэнниттэн кэлбит баҕалаах оҕолору үөрэтэбин. Үөрэхпит буолна били индивидуальнай, биир-бииргэ үөрэтэбит. Онтон бөлөҕүнэн үөрэтии диэн улахатын эбит. Ото дьиэ уруккуттан бөлөхтөрүнэн үөрэтэр этим, маны кылаастары ыламмын. Эрээри бу манна үчүгэйэ диэн учуутал уонна төрөппүт маннык ситимнээхтик үлэлииллэр эбит сөп. Ситимнээхтик үлэлииллэр, инньэ гынан үлэ тахсар. Били холобура оҕоҕо текст биэрэҕин дии үөрэттэрэ, ону наһаа түргэнник ылынан үөрэтэн кэбиһэллэр. Ол эмиэ төрөппүт туга. Холобура дьиэтигэр тиийэн хонтуруоллуур булаа дии төрөппүт. Ол күн үөрэттин дуо? Тута холобура мин вторникка кэлэбин, анскай четвергэ кэлэрбэр оҕолор тылларын билбит буолаллар. Хэп ити уонна тыл били хах тыла уустук дии дьигинэ хэп хатаан хаҥарбат оҕолорго дии билигин куоратка сылдьар оҕолор үксүлэрэ нууччалыы хаҥараллар ол иһин кинилэргэ били хаха тыла ыарахан тыллаах тыллары өр ылыналлар өйдөрүгэр ол иһин буолна түргэнник төһөнөн түргэнник үөрэтэллэр оччонон түргэнник били барар хаамыы эрчиллии дии ырыа ырыа үөрэтэр буоллаххына ырыан тылын бастаан үөрэтиэхтээххин онтон биирдэ матыыбын үөрэтэҥҥин били дьоҥҥо тиэрдиэхтээх былаан дии ону холобура автоматом мээнэ тылын эрэ үөрэттэххинэ киһи дьону дьон сэргээбэт буолаа дии. Инньэ гынан бу төрөппүттэр, учууталлар наһаа үчүгдүк тэҥҥэ үлэлиир буоланнар маннык ситиһии кэллэ, холобура 10 эрэ ый буолаа дии, 9 эрэ ый дуу. Эп алтынньыттан дьэ үчүгдүк дьарыктаммыт быһыылаах. Ол иһигэр итинник номнуо 2-3 конкурска кытынныбыт дии. Кытынныбыт ити наһаа улахан көрдөрүү дии саныыбын. Холобура элбэх кылааһы дьарыктыыбын хэп, үс үс-түөрт кылааһы дьарыктыыбын. Онно холобура бу кылааһым олох биллэ чорбойор. Ити буолна ити эппитим курдук төрөппүт, онно учуутал ситимнэһэн үлэлээһиннэрэ буолар. Оннук аха. Онтон бу холобура ханнык көрүҥтэн саҕалыыгыный бастаан холобура тута туойдараҕын дуу, оһуохайдатаҕын дуу, чабырҕахтараҕын дуу бастаан Ону дьиҥинэ били туох диэн дии биһи программа быһыытынан кыра жанрдартан хаҕалыбыт чабырҕах, уусуранааҕы ыйынһэп, онно бу манна биһи бу кылааска холобура ыал хорук турар бу конкурска кыттыахтаахтар диэн һэп ону уонна барытын хабан желательно диэн композиция курдук дии ол иһин буллаана чабырҕаҕы дьэ кыра жанр була чабырҕах һэп уонна ырыа ырыаны түргэнник үөрэтэллэр тоҕо диэтэ норуот ырыата матыыба чэпчэки буолар биир матыып манна хатыланан бара турар оһуохай курдук һэп онно онтон оһуохайбыт оһуохайга бу оҕо этэ-иһиинэ барыта хамсыыр Эп инньэ гынан бэйэтэ физкультура курдук буолар. Уонна хомус оттон хомуһу уоллаҕына ханнык баар класстарга үөрэтэбит, хас баар хас баар хаастаахтарга ол иһин хомуһу тута хайааппыт. Онтон дьэ тойук буолна наһаа уустук көрүҥ. Тойугу уонна хайыахпын баҕарбатаҕым дьигинэ. Ону дьэ тойук киириэн киириэн киирэр буолар үчүгэй диэннэр. Ити биэс оҕо туойаллар. Тохтарыгар элбэх бары толороллор булаайдьа, ону биэс оҕо туойар, биэс оҕо чабырҕахтыыр, онно бары ыллыыллар, бары хомустууллар, бары оһуохайдыыллар. Аны буолна наһаа дьикти, бу кылааска ыллаабат оҕо диэн суох. Бары ыллыыллар. Маны били куоластарын уруок кэмигэр эрчийэбин дии, артикуляционнай гимнастикалар оҥоробут, распевкаланабыт, ону ман хаама сылдьабын, барыларын кэрийэ сылдьабын булаайдьа, ону бары интонируйдуллар, бары ыллыыллар. Бары оннук түмсэн хаалбыттар бу кылааска. Наһаа үчүгэй. Ити уонна ото холобура хорох кылаастарга ыллаабат оҕо баар буолар булаа дии. Ол оҕону үксүн ааҕыыга уонна хомуска сыһыараҕын. Онтон манна уонна бары ыллыыллар, бары үчүгдүк ааҕаллар, бары үчүгдүк били интонируйдаан ыллыыллар. Наһаа үчүгдүк түмсэн хаалбыттар эбит. Туп эмиэ ураты көстүү болар буоллаа дии. Холобура куорат сиригэр итинник көстүү диэн Туох уонна бу Варвара Николаевна били оҕолор дьоллоругар диэбит курдук сөп. Наһаа үчүгэй учуутал эбит. Мин биирдэ кэллим үөрэхтэригэр ону оҕолор хуохтар диибин коридорга кэтэһэн бириэмэбин кэтэһэн турдаҕым дьону. Уу-чумпу кылаас иһэ. Онтон буллаана бириэмэм буолбутар ааны арыйбытым. Оҕо автобус толору олорор эбит. Учуутал эрэ хаҥарар. Ол иһин буонна бу оҕолор били учууталларын истэр буоланнар үчүгэйдик түргэнник үөрэтэллэр эбит. Тылларын наһаа эппиэтинэстээхтэр бары. Инньэ гынан үлэлииргэ чэпчэки даҕаны Уонна киһи оҕо баҕаран туран үөрэнэр буоллаҕына киһи эмиэ үчүгэйдик үөрэтэр бутаа дии. Оннук Холобура баҕарбат оҕолору үөрэтэр эмиэ түгэннэр бааллар ээ. Оннук түгэннэргэ эмиэ киһи холобура төрөппүт баҕарар, оҕолоро баҕарбат түгэннэр бааллар. Итинник моменттар эмиэ бааллар. Оннукка наһаа ыарахан буолар үлэлииргэ. Ол иһин бу төрүт культураны уопсайынан сайыннара уонна оҕолоругар тиэрдэ сатыыр төрөппүттэртэн төрөппүттэргэ мин наһаа махтанабын. Хас биирдии киһи, саха киһитэ бэйэтин төрүт үгэһин билэр буоллаҕына, төрүт үгэһин уонна бу сиэрин-туомун билэр буолаантан тылынан хаҥарар, төрөөбүт тылынан хаҥарар буоллаҕына кини бу олоххо тирэҕэ күстээх буолар дии саныыбын. Өссө биитин фольклорнай жанры толорор буоллаҕына Аны Үбүк. били олоҥхо диэн баар дии. Олоҥхо буоллаҕа били улахан жанр бии буолна. Ото бу маннык тиэмпэнэн бардахпына олоҥхоҕо тиийиэхпит дии саныыбын. Уонна буоллаана олоҥхоһут оҕолору, олоҥхону үөрэппит оҕолор толкуйдуур дьоҕурдара улахатын буолар. Холобур ити детсадтарга иһин үөрэтэллэр дии, уһуйаан оҕолоругар. Онон наһаа үчүгдүк олон кыра сылдьан олоҥхолообут оҕо бу улаатан баран өйө-санаата толкуйдуур дьоҕура улахатын буолар эбит. Уонна били оскуолаҕа литература уроктара наизусть үөрэтэллэригэр түргэнник ылыналлар эбит. Ол олоҥхо тыла диэн уустук тыла диэн. Хачкей оннуттан тылы оҕобутугар биэриэххэ Виола Виола Захароваҕа. Бу хаһан уонна ханнык бэстибээлгэ баран кыттан кэллин, тугу толордун, төһө астыннын? Биһиги Казаньга бара сылдьыбыппыт. Онно олус үчүгэй баҕайы этэ. Бары бииргэ туран бараммыт эппиппит, тойуктаабыппыт, чабырҕахтаабыппыт, хомустаабыппыт, оһуокайдаабыппыт уонна ыллаабыппыт. Олох астынан баран кэлбиппит. Хаамай тугу өйдөөн хааллын Казань куоракка? Экскурсиялары уонна ити выступлениебытын өйдөөн хааллым. Хайдах хайдах ылыннылар көрөөччүлэр, дьүүллүүр сүбэ? Тын үөрэн быһылаах. Наһаа үчүгэй. Өрүү даҕаны маннык сахан ырыатын тойугун илдьэ сырыт, онно кыһалын, үөрэххэр диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Онтон бу өссө биһиги иһитиннэриилээхпит дии сайыҥҥы уһуйаан уһуйаан туһунан Арчыныттан Оҕолору үөрэтэрим таһынан улахан дьоннору эмиэ үөрэтэбин дии. Ону ити үөрэх кэмнэригэр курстары ыытааччыбын. Онтон билигин буоллаҕына Мэҥэ Хаҥаласка сайыҥҥы уһуйаан диэн баар улахан дьоҥҥо анаан. Ону саха балаҕаныгар олорон эрэ 5 күн устата ырыаҕа, тойукка, хомуска уонна иистэниигэ үөрэнэллэр. Бытык тигии уонна симэх оҥоруута диэн. Ону туохха бу бэс ыйын 23 сүүрбэһэттэ күннэригэр уонна от ыйын сэттэ, 11, от ыйын 14, 18 күннэригэр ыытыллаллар. Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас Мэлдьэхси нэһилиэгэр. Нэһилиэгэр. Олус үчүгэй иһитиннэрии буолла. Онтон бүтэһиккэ бу клип уһулла сылдьар. Бу туһунан. Ата биһи үчүгэй баай нүөмэрбитин, бу үчүгэй баай таҥастарын үйэтитиэхтэн баҕарбыппыт. Бу оҕолорбут таҥастарын төрөппүттэр бэйэбит тикпиппит да киэргэллэрин. Ата бу таҥастарын эмиэ хакаастаан тиктэрбиппит, өр баҕайы эмиэ инник быһаарсан, толкуйдаан диэбит курдук. Онтон тик киэргэллэрин бу ийэлэр бэйэлэрэ тикпиттэрэ. Хеп онтон уолаттар гендерин эмиэ маннык кыргыттар төрөппүттэригэр мастер-класс тэрийбиттэрэ, иснэр ийэлэр түмсэммит, түмсэннэр кинилэр били көҕүлээһиннэринэн үөрэтэллэринэн уолаттарга эмиэ туспа бөлөхтөөхпүт. Онно эмиэ уолаттарбыт киэргэллэрин бэйэбит тикпиппит. Ол иһин бу холобура ырыа-тойук эрэ буолбакка, ааранан ийэлэр эмиэ таарыччы иистэнэргэ үөрэннибит, холобура инник симэхтэри оҥорорго үөрэннибит. Хэп онуттан оҕолорбут кыдьык наар чахчыллыы сылдьар буоллулар. Ити Москваҕа сылдьаннар эмиэ хас да хоммуттара. Ити атын арааһынай үчүгэй били развлекательнай тэрээһиннэргэ сылдьыбыттара. Онно былаана сылдьан эрэннэр дөбү оһуохайдаан тахаллар, сылдьан эрэ хааман иһэн ыллыы сылдьаллар инде курдук. Ону түгэнэн туһанаммыт директорбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт Лена Петровнаҕа. Кини өйөбүлүнэн бу биһиги үчүгэйдик кини көҥүлүнэн ити үчүгэйдик баран кэллибит. Аны ити били айымньыларын үйэтитэн хааллараарбыт били манна клип уста сылдьаллар. Уһултара Сотору сылдьабыт. кэминэн бэлэм. Сотору кэминэн тахсыаҕа, күүтэҕэ сылдьабыт. Биһи биһи даҕаны экраммытыгар Саха көдөрүһүтүнэ компания экраныгар көстүөҕэ диэммит эрэнэбит. Уонна даҕаны маннык үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьыҥ төрөппүт уонна учуутал уонна уһуйааччы бары биир санаанан оччотугар оҕолор даҕаны санаалара кэлэн баҕалара уһуктан дьарыктаныахтара буоллаҕа дии сахабыт тылын өссө даҕаны үйэлэргэ иһитиннэрэ ылата туойа сылдьыахтара. Оннотон өссө даҕаны биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаарын диэн баҕа санаабытын этэбит. Оннотон эмиэ сайыҥҥы уһуйааҥҥа лааҕырга барыҥ диэммит эмиэ көрөөччүлэри ыҥырабыт. Күндү кэрээччилэр, биһиэхэ ыалдьыттыыр омук, саха, нуучча араас ойуулуктарын сахалыы саҥардааччы Анюта Винокурова. Уонна кини соҕотох буолбатах, куоскатын кытта Роджеры кытары. Үтүө күнүнэн! Роджер, дорообо, үрүҥ тунал ыһыахтарынан. Здравствуйте. Өссө кини сахалыы таҥастаах. Көрдөрүөххэ ыллаах. Өссө кини бу төбөтүгэр сиэл быалаах. Я бэлэм. Бэлэмнэммит ахан. Наһаа үчүгэй. Сөп, отон үгүс киһи социальнай ситимнэргэ көрөр, билэр буолуохтаах Якут Orange диэн аатынан Анютаны, инэ диэн туран Анюта тэттик видеоларын көрүөҕүн диэммин көрөөччүлэри ыҥырыахпын баҕарабын. Улыбки хмурый день светлей, От улыбки мне радуга. Харчана, Новый год настал? Да. Кылааты буллахпытына биһиги улуу пираттар буолуохпут. Кран, кран! Саҥаны арыйарга бэлэммит! Аха, сөп, Анюта бу өссө бу социальнай ситимнэргэ профильгэ үгүс видео баар этэ, ону да биһи тэрилтэбит туох буолан кыайан көрдөрбөккө хааллыбыт. Оттон социальнай ситимнэргэ Анютаны бэйэҕит булаҥҥыт билэргит буолуо, ону булан көрүөххүтүн сөп. Дьэ, онтон бу биһиги Тооку ханаалга эмиэ ойуулукка Анютаны саҥардан, хаҥардан-хаҥардан кэллибит, үс сыл тухары. Онто бу бэйэн тускунан баһаалыста көрөөччүлэргэ кэпсээ. Хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний уонна бу этэргэ дылы хос куолай дии, олох айылҕа ураты көстүүтэ. Ну бу хос куолай гынан бэйэн бу талаанын хаһан хас сааскыттан арыллан киирэн барбытай? Мин бэйэм Тааттаттан төрүттээхпин, Уус Таатта нэһилиэгиттэн. Колледж культуры уонна ГИКИ үөрэммитим. Уонна циркаҕа үлэлиһи дьоммун бу чревовещание, ол эбэтэр вентрология диэн жанр баар эбит диэн билбитим. Хос куолай вентрология этитим. Онно ол циркаҕа үлэлиһи дьаммын бэйэбэр нүөмэр курдук баҕарар этим жанр баар эбит диэн бу интернекка баар эбит диэн көрөн билбитим уонна ол же хыл ол коронавирус саҕана этэ онно ол хыл нүөмэр турарбыппыт циркаҕа үлэлиир эрдэхпинэ уонна ол онно атын кыыллар була атын онньуурдар этэ Рози диэн ааттаах куклалардаахпын, өссө дракон баар. Онно бу хаам бүтэһик саҥа хаам интернеккэ биллибит куоскам Роджер буолар. Дьэ, холобура бу интернет ситимиттэн көрдүн маннык жанр баар эбит диэҥин. Уонна бэйэҕин холоннун. Аха. Аны техникатын ең холобур билбэт этим, һэ. Биирдэ чай ол һиэркилэҕэ туран мен холонон көрдүм. Бар. Хатыры наһаа соһуйдум бэйэм даҕаны уонна. видеоҕа ыытан ыытан ыыттым ол режиссербутугар онно давайте нүөмэр туруоруха диэн бу туруорбуппут. Олус ураты көстүү дии. Холобур олох көрөҕүт дии видеоҕа олох айаҕа олох хамсаабат уонна аттыгар олох аһаҕас дорҕооннорунан ити бүтэй дорҕооннорунан барыта олох биллэрбэт эбиккин дии. Холобур Б П букваны холобур уоһун хамныыр дьонно ону сотон биһиэхэ ол буквалары. Холобур привет оннугар эн здравствуйте индиигин. Ону хаама главное дөссө куолаһа атын буолуохтаах бу куклан. Уонна бэйэҥ куоласкын эмиэ туспа уонна кини эмиэ атын киһи буоллаҕа дип куоласка холобур. Ол иһин ыарахан соҕус этэ миэхэ бастаан хаҕалыырбар кинини туспа киһи курдук көрүөххэ наада, куоласпын дөссө тутуохпун наада, ону дөссө тыллаахпын. Бу холобур маннык кэпсэтэр буоллахпыт сценарий диэххэ сөп дии. Сөп. Оччотугар Роджеры хаҥардабыт да. Чээрэ. Хаҥардыахха. Ой, здрасте. Браво. Я Роджер. Чэ, Роджер, хахалы хаҥараҕын батта. Хахалы таҥсаара, я Роджер диир. Шутка. Чэ, Роджер кэссээ, тугу эмитэ. Атын ханнык аһы сөбүлүүн эн холобур ассарда тугу сиэбиппитий? Оттон саланаат, дөссө итэһэлээх эт сиибин, дөссө кымыс. Ээ, истинный саха. Дьиҥнээх саха эбит дии. Да, да. Хотя атын Роджер да долларыттан аньыыта аттаата дии. Аты мин Тоҕо кини кырдьык Роджер диэн аттааҕый? Аха. Бу холобур ыр д ж буквалар бile уоспун кытары хамнаабат э маннык сыстыбат дии ол иһин бile Отон билбэтим короче хаража Роджер диэн аат өйбөр кэлэн хаалбыта кинини көрбүтүм ына ити Роджер өйпөттө хадыр хахалы аат киниэхэ тух тиһаныытын Аа, бассыбат курдуктун да? Ньургун иин да. Хадыр Роджер диэн киниэхэ бастар баай. Курдук бастар, оннук эбит аха. Сөп. Онтон бу дьэ кыттан бардын дии. Циркаҕа да буоллун, онтон атын тэрээһиннэргэ да буоллун, ыҥырыынан игин Дьон хайдах ылынарый? Төһө соһуйалларый? Арааһата оҕолор олус соһуйар буолуохтаах. Айаххан маныыр буолуохтаахтар. Дьэ, нырык оҕолор олох итэҕэйэллэр. Даже улахан дьоннор олох маннык ханан өйдөөбөттөр этэ хайдах бу хаҥараҕыный диэн. Туора микрофон холбоно сылдьар да индииллэр этэ. Буна ханна баар микрофону индии маннык кэлэн ыйыталлар. Хоох ити мин саҥарабын индия курдук хайырытым. Оҕолор була дөссө ол биирдэ төрөөбүт ыҥырылла сылдьыппыт. Роджердын бара сылдьыппыт. Онно буоллаҕына биир оҕо кэлэн миэхэ э Роджерга кэмпиэт биэрэр. Ону ыла мин ылаатым. Илиитэ ханнаҕа була дигини. Ону мин оннук биэрэр миэхэ кыыс. Ону мин булааны ыла сатыыбын маннык аны хоох Роджерга биэрэбин дии дии олох просто биэрэ сатыырым. Атын илиитэ хамнаабатын айаҕар угаатыр. Аны кэмпиэтин ырык улахан аны баппат айаҕарын инник курдук. Аа, олох оҕо көрдөөн олох тыыннаах буоллаҕа. Аха, олох ыныртык итэҕэйэллэр. Ити олох дьарык көмөтүнэн дуу, эбэтэр ити олох талаан буолар дуу. Холобура мин сахалыы айымньыга дии ити хара кыталык диэн айымньы баар дии. Онно ити хос куолайынан дьону куттуур дии. Ону ону аха сэдэх көстүү, ону ааҕан бараммын, ону ааҕам оттон онно өйдөөммүн Анюта оннук аҥарар эбит диэн. Ону бу учуонайдар игин үөрэтэллэринэн олох сэдэх көстүү диэн дии. Бу Россияҕа наһаа тарҕамматах эбит. Тас дойдуга быдан популярный эбит. Онно эппитим курдук ити ол онду курдук. Наһаа үчүгэй. Дьэ, онтон ойуулуктарга киириэххэ. Бу биһиги тоокубутугар ханнык оруоллары саҥарбыккыный, дьэ бу кастины хайдах ааспыккыный, хайдах ыҥырбыттарай? Аха, бу туһуна. Бу атын чревовещаниенан атын кукланы кытары манна хаанар кэлэ сылдьыппыт эфирга эмиэ. Хэп, ону редактор кыргыттар миигин көрбүттэрэ. Онно арай телефоммар WhatsApp кэлэр, короче, онно этэбин. Э, хуруйаллар. Анюта кэлэн ойуулукка озвучкаҕа холонон көр диэтилэр. Онон ыла тиийдим. Уонна кастинг аастым, онно ыллылар. Ол оннук курдук этэ. Онно тоокуга чууну озвучкалаабытым. Чучуна, свежий человек. Биһи саамай эдэргэ дылы оҕолор кырачааннарбыт сөбүлүүр персонажтара кини хайаҕа олорор, барыта били сиэрэй дьүһүннээх, бороҥ дьүһүннээх, барыта түү. Ону наһаа кини нуччалыы таха милай. Ол иһин кини оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Онно дьэ куоласкын онно холобура персонажтаргын барытыгар уларытаҕын. Аха. Холобур мин былаана оҕо кыыс оҕо куолаһын хаҥарыахпын сөп, уол кыра уол уонна кыыс улахан кыыс куолаһын холобур маннык бэйэм Бэйэҥ куолас. Аха. Ну, в основном оҕолор куоластарын били озвучкалыыбын. Аха, сөп. Онтон холобура атын омук ойуулуктарыгар холобура ити видео устаҕын дии социальный ситимнэргэ ону хайдах талаҕыный? Төһөнөн этэргэ дылы киэҥ араҥаҕа биллэр персонаж дуу, холобура бу ойуулук дуу, ону хайдах талаҕын? Холобур бу мультик актуальный буолуохтаах. Холобур Лило Стич эбэтэр Как приручить дракона билин холобур мультиктар тахса тураллар дии киинэтэ. Аха. Актуальнаһын көрөбүн, бэйэм хөбүлүүр мультикпын талабын уонна куолаһа хайаан да миэхэ хөп түбэһэр буолуохтаах холобур уолу иҥин озвучкалаабаппын точнее улахан дьээдьэни диэн этэбин кыра уол оҕотун озвучкалыахпын сөп бэйэбэр маннык көрөбүн ээ бу куолас миэхэ хөп бассар эбит диэн уонна ол ситимнэри көрө олороммун лентаны көрө олороммун бу популярнай эбит диэн били маннык кылгас тэттик видеолары көрө олороммун ээ бу мультик баар эбит диэн били маннык алхаска көрөн биһэмин ол мультигы талан биһиэхпин сөп Аны көрөөччүлэр сүрдээх биһирииллэр, бэйэм эмиэ көрөбүнэ. Аны олох тыһыынчанан көрүүлээх буолар ди. Ити туохтан тутулуктааҕый? Билбэтим. Хахалы озвучка буллаҕа дии. Хахалы озвучка наһаа именно бу интернекка тахсыбатах дуу или куоласпын хөбүлүүллэр дуу бэйэм да билбэппин тоҕо тарҕаммытын резко тарҕаммыта ол иһин мин бу билин даҕаны онно үлэлии сылдьабын диэх курдук Аны хааммай муҥутуур чыһылан ханныгый холобура 130 этэ 130 тыһыынча. Ол мультик «Миграция» диэн кустар тустарынан, онно кус кыыс оҕото кэлэн быраатын кытары кус туһарын түгэнэ. Ол ону сөбүлээбиттэр этэ. Онтон холобура ким эмитэ бэйэтэ эмиэ баҕалаах буолуо дии, холобура бу идэҕэ бэйэтин эмиэ боруобаланыан баҕарара буолуо, ону бэйэҥ тус бэйэҥ туох сүбэни биэриэн этэй? Хайдах саҕалыылларый? Аха, мин санаабар оттон хаҕалаан диэхпин баҕарабын, куттаныман уонна холонон көрүн барыта табыллыа диэн. Холобур, хас биирдии киһи куолаһа атын буллаҕа дии. Оччону бу көрөөччүлэр сүрдээх саха дубляһын сэҥээрэллэр буоллаҕа дии. Аха, именно сахалыы тыллаах дубляж. Олатын хайаан даҕаны үчүгдүк сахалыы саҥарар буолуохтаахпын. Аха. буоллаҕа дии. Аха, сөп. Онтон бэйэн баҕа санаан инники былааннарын тустарынан холобур бэйэн эйгэҕэр бу ураты эйгэҕэр дии. Бу бастан турантан куоскабын кытары эмиэ тухтаахпын, профиллаахпын. Ол озвучкам таһынан. Ол онно сайыннарыахпын баҕарабын, озвучкабын эмиэ сайыннарыахпын баҕарабын. Уонна баҕа санаам диэн оттон элбэх көрөөччүлэр, элбэх сурутааччылары баҕарабын бэйэбэр. Наһаа үчүгэй дии. Аха, онтон саха ойуулугун эйгэтигэр, анимациятыгар хайдах ойуулуктар баар буолуохтарын баҕараҕыный? Ото билигин билиҥҥи бу тахса турар мультиктар барыта үчүгэйдэр диэһиним. Наһаа үчүгэйдэр. Мин бэйэм олох көрө олороммун иирэн хаалабын да диэхпин сөп. Киһи олох көрө олорон тэйбэт телевизортан диэ курдук ол иһин үчүгэй наһаа үчүгэй сахалыы ойуулук бу маннык баара анимацията аха көрөөччүлэрбит этэллэр Анита бэйэтэ олох олох оҕо курдук диэн аха ити биһи холобура кыра сылдьаммыт дии биһиги көлүөнэ оҕолор холобура ити спокойные ночи малыши көрөр этибитчи онно дьэ били куклалар бааллар этэ дии Итини аллара остуол анныгар олорон хаҥардаллар этэ дии. Аха, аха. Эбэтэр бэйэлэрин эмиэ эн ньымаҕын туһаналлар дуу? Ити чревовещание буолбатах. Ити улаҕана остуолга олорон эрэ киһи хаҥардар. Онтон ведущий бэйэтэ уже маннык кэпсэтэр кинилэр кытары. Арай ведущий маннык куоскалаах, уну илиитин маннык кэтэн олорор, ой, бу онньурдаах, уну кэсэтэн олорор этэ болар, ол это уже чревовещание болар. Ото спокойной ночи, малыши, ол тас дьон били туораттан хаҥарар. Аха, онтон кыра дьаҥын бэйэҥ ханнык ойуулуктары сөбүлүүр дигиний, ханнык ойуулуктары көрөр дигиний? Аха. Ото хэбиэскэ хойус була. Ежик в тумане, холобур, ол ону эмиэ ол профильбар озвучкалаабытым хахалатан. Аха. Уонна аны тас дойду мультиктарын ордоробун. Онтон бэйэн ыллыгын дуу? Роджерым ыллыр. Ээ, сөп, эрэ истиэххэ ырыата. Роджер толоруутугар. Тугу ыллыыбын Отон давай ыһыахтар хаҕаланан эрэллэр, хаҕаламмыттар даҕаны. Давай, Роджер, сахалыы туох эмитэ үчүгэй баҕайы норуот ырыатын дуу? А, я знаю, я знаю. Чара. Сара сырада, сарыга сандара, дьэрэгейде ырылар Тойуктар ытыллан дардылар оһук, оһук, еккей, оһук, Ой! Молодец, Роджер. Молодец, Роджер. Наһаа үчүгэй кылыһахтаах куластаах. Дьиҥ саха куоската эбиккин. Өссө холобура бу кукулаларгын ханна хакастыгыный? Мин ити циркаҕа художниктарга эрэ хакастыбыт. Кинилэргэ эрэ эрэнэр буоламмын, бу Виктория диэн кыыс миэхэ бу манаха үчүгэй хара маҕан өҥнөөх куосканы тигэн Аха. Онтон ити этэн аһарбытын курдук оҕолор холобура бу кэмпиэт биэрэ сатыыллар, кинигэ дорооболоһо сатыыллар. Ону ити өттүгэр эсэ туох эмдэ ньыма баар буолуох курдук дуу холобура хамсатарга. Аха. Чревовещатель куколар в основном мастар, урук-уруккуттан. Бу була кини мягкая игрушка курдук те аяҕара хамсыр. Ону дөссө ол таһынан эбии мас куколалар баалар эбит. Хараҕа хамныыр, илиитэ хамныыр, атаҕа, олох просто механика иһэ. Уонна били ол илиитигэр маннык тимирдээх сылдьар. Көстөр көстүбэт, онно маннык илиитэ маннык тостор, хайыр, уонна илиитэ хамныыр буолуон сөп. Уонна хараҕа. Уонна биһи Роджербут айаҕара хамныыр бу. Аха, оччотугар холобура туох хайдыы баран истэҕинэ оннук илии, Хаҥа кукулалар кэлин баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Өссө холобура бу таҥаһын игин бардын бэйэн токуйдугун. Аха, бу сахалыы таҥаһын биир кыс эмиэ тикпитэ атын. Аха, киниэхэ хакаас оҥотторбуппут. Аачы бу камзол. Өссө маннык кутур, аны хаамай диэн бу кутуруга эмиэ маннык тахсар буолуохтаах. Олох миниатюрнай версията просто хахалыы дьиҥнээх камзол. Дьиҥнээх олох наһаа тимирдэрдээх игин. Аха, өссө кини тугу туох сатабыллааҕый өссө кини ыллыырын таһынан хайыырын таһынан. Аха, бу кини Роджер ыллыыр, онно били маннык оонньуу холобур оонньуохпутун сөп оҕолору кытары маннык. Холобур хайдах оонньоторуй? Аха, холобур да нет, например, биир оонньууну кэссиэм сөп. Оҕолорго быһааран этэбин, Роджер була төбөтүгэр биир оонньуу, биир тылы толкуйдаабыт диэн, онно эһиги таайыахтааххыт диэн. Онон Роджер да, нет эрэ диир. Ону тугуй ол диэн ыйыталлар холобур. Айылҕаҕа сыһыаннаах да? Суох. Оччоҕуна туохха сыһыаннааҕый? Дьиэ иһигэр баар да? Аха. Онон биһи күн аайы туттабыт да? Суох. Оччо мин хоспор баар да? Утуйар хоско. Инник курдук холобур. Ол оннук оонньуу оонньотон сөп, ыллыыр. Онно кэпсэтэр. Устуһар холобур. Оннук программа оннук курдук буолар. Бэйэн фанаттардааххын дуо? Аха. Профильбар оттон ол отзывтар ону көрдөөххө. Аха. Бу Роджер наһаа былырыын хүрбэтүө тыллаахха төрөөбүтэ. 1 декабря кини төрөөбүт күнэ. Ол иһин хаҥа тахсан эрэр сулус. Наһаа үчүгэй. Да, конечно, бааллар фанаттардаахпыт. Күн ахсын көрөр көрөөччүлэрдээх, сүгүрүйээччилэрдээх. Анюта бүгүҥҥү биһи биэриибитин кэлэн киэргэппиккитигэр Роджердыын кэлэн ыалдьыттаан, кэпсээн, сатабылгытын көрдөрөн барбыккытыгар махтанабыт. Аха, оҕо сааска киһи төннөргө дылы буолан ыллыбыт бэйэбит. Аха, онон эһиэхэ махтал буолуохтун. Өссө даҕаны элбэх көрөөччүлээх, сурутааччылаах, өссө даҕаны элбэх оҕолор сүгүрүйээччилээх буолун. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиги тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэр уонна түмүктүүр түһүмэҕим ыалдьыттара оҕону тыйаатыр эйгэтигэр сыһыарыы туһунан сэһэргэһиэхпит. Аны миэхэ ыалдьыттар кэллилэр Хаҥалас улууһуттан Калиста Федосеевна Афанасьева, Панкратий Иванович Шадрин аатынан Өктөм орто оскуолатын дириэктэрэ, Анна Дмитриевна Яковлева оҕо театральнай устуудьуйатын салайааччыта уонна оҕолорбут Айсен Диодоров сэттис класс үөрэнээччитэ уонна аха Дарина Андреева эмиэ сэттис класс үөрэнээччитэ. Ыстыгынын аха сөп бу биһиги республикаҕа эмиэ истэ билэ олоробут Өктөм оскуолата сүрдээх айымньылаахтык аха үлэлии-хамсыы олорорун холобура бу айар үлэҕэ оҕолору сыһыаран уонна бу холобура театр эйгэтигэр хаһааҥыттан оҕолору сыһыаран ону бу режиссердары кытары үлэлэһэн саҕалаатыгытый устуудьуйаны хаһан Былырыын 2027 сыллаахха тохсунньуга биһиги оскуолабыт 105 сааһын туолбута. Юбилейдээх күммүтүгэр оттон биһиги туох эрэ саҥаны килэрбит киһи диэммит ото толкуйдуур этибит коллектив. Онно олоҥхо туруорухайыҥ диэн бэйэбит маннык испитигэр кэпсэтии буолбута. Ол кэннэ ол тон бэлэмнэнии түгэннэригэр онтон биһиэхэ ити Өктөмҥө Олоҥхо театрын дьиэтэ баар. Ол дьиэҕэ кэлэннэр бу ким Андрей Савич Борисов, Мария Васильевна Турантаева, Афанасий Иванович Ноев Олоҥхо театрын кэлэн ыҥыраннар маны быстах олоҥхолору көрдөрбүттэрэ. Онно оҕолору илдьэ бара сылдьыппыт. Ол илдьэ бара сылдьан наһаа астынан кинилэри кытта кэпсэтэн бу бииргэ үлэлиэхэйиҥ диэн туох санаа киирбитэ. Дьэ онтон бу бэлэмнэнии үгэннэрэ хаҕаламмыттара. Элбэх баҕайыта уларыппыппыт. Тоҕо диэтэххинэ, билигин оҕолор сахалыы саҥараллара арыый оннук судургу соҕус дьыбыт да. Уустук соҕус. Уустук соҕус аһа. Ол иһин элбэх толкуйтан тахсыбыта. Арыый аныгылыы туруору хайыҥ диэн. Холобур, бу оҕоҕо арыый чугас буоллун диэн уонна оҕо олоҥхону өйдөөтүн диэн. Биһиэхэ режиссердары анаабыттара Лена Семеновна Оленова уонна Наталья Владимировна Слепцова. Кэлэннэр кастинг оҥорбуттара, ол улахан кластерга этэ. 2024 сыллаахха. Уонна онтон Олоҥхо театрын үлэһиттэрэ наһаа элбэх олох барыта уот-күөс туруорааһына, музыка оҥорооһуна, бүтүннүү онно кэлэн үлэ бөҕө дьэ тигинээн барбыта. Уонна онтон костюм тигиитэ, бу тыллары үөрэтээһин уонна Дьорҕостой Бэргэн диэн Николай Калинович Шамаев Чопчурхан Дьорҕостой Бэргэн диэн олоҥхотун туруорбуппут. Уонна премьерата тохсунньу ый хүрбэһэттэ чыһылатыгар буолбута. Онно Андрей Савич Борисов бэйэтэ кэлэн көрбүтэ Афанасий Ивановичтыын. Уонна бу маннык олоҥхону элбэхтэ оҕолорго көрдөрүөххэ наада эбит диэн бу Дьокуускай куорат Дворец детства уонна ити ДК Кулаковского театр малочисленных народов диэҥҥэ кэлэн көрдөрбүттэрэ оҕолорбут элбэхтэ. Онтон кынатыламмыт оттон бу саха тылын үөрэтэллэригэр, бу эпоспытын үөрэтэллэригэр наһаа наадалаах эбит диэммит бу бэһис, алтыс Сэттис кылаас үөрэнээччилэригэр туруорухайыҥ диэн бу үөрэн хардааччыны быйыл туруордубут. Ол премьерабыт бу республикабыт күнүгэр анаан премьера оҥорбуппут оскуолабыт иһигэр муус устар хүрбалта күнүгэр. Уоннантан манна бу олоҥхону туруорарбытыгар уже Родительская инициатива диэн Российскай Федерация грана баар эбит. Онно бу Анна Дмитриевна уонна Виктория Иннокентьевна буоланнар төрөппүттэри көҕүлээн онно кыттаммыт 500 тыһыынча грант ылбыппыт. Ол гран ылбыппытынан дьэ бу туох тиийбэт аппаратурабытын, көстүүмнэрбитин. Бүтүннүүтүн ол хаччыннан ыламмыт бу үчүгэй баҕайы олоҥхону эмиэ сүрэхтээбиппит. Үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ хас даҕаны устуудьуйа видеолара бааллар. Онтон видеолары көрүөххэ бастатан туран ити этэн аһарыллыбыт Дьорҕостой Бэргэн олоҥхотугар уһуллубут видео кылгас видеону көрүөҕүн. Көһөр дьыллар, көҥүл санаа Көлдьүн дьылҕа көҥөс барда Наһаа үчүгэй. Аха. Бу Олоҥхо театрын кытары. Бу Олоҥхо театрын кытары сөбүлэҥ түһэрсиппит уонна бу үлэлээбиппит иккис сыла буолла. Холобура бу Ити билигин көрбүт рилскытын бу оскуолаҕа баар оҕолор медиа-центрга булбуттара. Медиа-центр оҕолоро. Оҕолоро. Тылы Анна Дмитриевнаҕа биэриэххэ, дьэ бу айымньылары хайдах таллыгытый, хайдах бэйэҕит эмиэ холобура бу режиссердары кытары сүбэлэстэххит дии. Үтүө күнүнэн оттон биһиги бу олоҥхо салайааччылара оскуолабытыгар иккиэбит. Мин баарбын уонна музыка учуутала Татьяна Алексеевна. Кини буллаҕына эмиэ саха тылын учуутала. Ол иһин бу холобура таларбытыгар кини ордук үлэлэспитэ. Оттон бу Олоҥхо театрын кытта иһин биир тэҥҥэ бары үлэлэстэхпит дии. Ол иннинэ били былырыын иллэрээ 22 сылга 23 сылга лааҕыр буолбута. Аан бастаан онтон эмиэ туох кынат үүнэн тахсыбыта диэххэ сөп. Онно били бастакы эһиги кыттыбыккыт чурум-чурумчуку диэн эмиэ кыракый испэктээк туруорбуппут. Онно буоллаҕына Үүнэр көлүөнэ театрын режиссера кэлэн көмөлөспүтэ. Ол онтон саҕалаан ити олоҥхобут сайдыбыта оскуолабытыгар уонна ото билигин бары көрөргүт курдук оҕолорбут үөрэ-көтө кытталлар. Уонна ол саха тылын учууталлара бу олоҥхо театрдара эҥин буолан бары бииргэ үлэлэһэн талбыппыт. Сөп. Дьэ, онно студияҕа хас оҕо сылдьарый? Хас кылаастар сылдьалларый? Киирээри тураммыт хайаатыбыт ээ. Толкуйдаан көрдүбүт, ону былырыыҥҥы бастакы проектыгар Дьорокостой Бэргэҥҥэ 33 оҕо кыттыбыт. Ити улахан кылаастар буллаҕа дии. Онтон бу быйылгыбытыгар эмиэ ортоку сүһүөхтэргэ эмиэ 33 оҕо буолбут. 33 оҕо кыттыбыт кыттыыны. Элбэх дии. Холобура, биир оскуолаҕа холобура оҕотун ахсааныгар хайатахха холобура элбэх ээ онтуттан тахса оҕо диэн бары оонньууллар Итиннэ онно өссө тугу эппэтэхпин тыҥнаах доҕуһуол тыыннаах доҕуһуол бар манна буллаҕына оҕолор гитараҕа ити электроннай гитараны киллэрэн биэрбиппит эмиэ арыый аныгылыы гынаарыбыт уонна сахалыы инструменнар эмиэ бааллар Итиннэ эмиэ оҕолор наһаа сөбүлээн оонньууллар биһиэхэ. Ол иһин ити туох баар оҕо били талаанын бүтүннүүтүн киллэрэ сатаабыппыт бу маннык проекторга. Биһи олоҥхобут уратыта диэн онно сытар. Бу оҕолор, оскуола оҕолоро бэйэлэрэ доҕуһуоллааннар олоҥхону өссө күүскэ киэргэтэн биэрэллэр. Аха. Дьэ, истэн көрүөҕүн, өссө биһиэхэ видео баар. Үөлэн хардааччы. Кэллилэр туһах түбүгү. Оо, Айта, бултар, кэл, кэл. Дорообо, дорообо. Кыргыттар кэлэллэр түбүгүн. Кэлэллэр, кэлэллэр, ньурбутун. Онтон Нарыйаана кэлэр дуу? Аа, Ол дьылла, кэлин, кэлин, кыргыттар. Айууча, оттон миэхэ киминитин уунан биэрэр? Оттон биһиги анньугун туһуохту. Сасыа буолан анньуохха. Ээ, бу чолбох бөҕөтө дии. Аа, биллим. Бу улахан чолбоххо хараабыл оҥостон устабыт да. Ээ, дии, кырдьык. Анньуохха. Аннык олоруохха. Ону олоруохха. Наһаа үчүгэй хараабыл буолан эрэр. Чипок курдук буолла дии. Ээ, ылыма, ылыма, диэн кырасмын саҥардыы сыппыта дии. Оҕолоор, миэхэ эһэм, эһэм олоҥхолоон иһитиннэрбитэ. Ону олоҥхолуубун да. Ээ, була киһи, эмиэ олоҥхолоох киирэн барда. Оннук-оннук олоҥхолоомо. Истиэххэ баҕарбат да Нарыйа. Чэ, истин. Үктээтэр өҕүллүбэт, баттаатар мадалдьыйбат, орто туруу бараан дойду тупсан торулуйан үөскээбитэ эбитэ үһү. Истэҕин да Нарыйа? Айуучча, туттах Нарыйа, Нарыйа, мин эмиэ истэбинэ. Дьэ, доҕоттоор, бу диэтэх дойдуга ойбор дьолу аҕалаах, үтүгэннэй эмээхсин ийэлээх, үөл тиит түгэҕин саа хайыһардаах, хандылы тыы түгэҕин саа торуоскалаах, үс хара тыаны өгөөн үөскээбит үөлэх хардааччы хатыыр олорбута эбитэ үһү. Наһаа үчүгэй, аны тылы оҕолорбутугар биэриэххэ. Айсеҥҥа уонна Даринаҕа. Баһаалыста, бу көрдүбүт, наһаа үчүгдүк оонньоотугут, сахалыы тылгыт-өскүт наһаа чочуллубут, оруолгутугар эмиэ наһаа үчүгдүк киирэҕит. Чэ, бу бастакы холонугуттуу, өссө оонньуу сылдьыбыккыттуу, ким саҕалыырый? Мин буллаҕына сүрбэ үс сыллаахха Чурум-чурумчугу диэн испэктээкил турбута. Антон Батаков режиссердаабыта ону. Онно мин буоллаҕына Чурум-чурумчукуну сүрүн оруолу оонньообутум. Ол кэннэ буоллаҕына ол онно сүрүн оруолу оонньоон баран ол театры сценаҕа дьон иннигэр оонньуурбун олох сөбүлээбитим аҕай. Онно сүрбэ биэс олунньу ыйга кастинг били кастинг буолар диэбиттэригэр саҥа олоҥхоҕо мин онно кастиҥҥа барбытым ону сүрүн оруол ылыам дии санаабатаҕым бастаан мин буоллаҕына кырыымпалыам баҕарбытым сөп туохха тыыннаах доҕуһуолга киирэн кырыымпалыам кырыымпалыахпын баҕарбытым ол кэннэ буоллаҕына Наталья Владимировна уонна Елена Семеновна кэлэннэр миигин талбыттара сүрүн оруолга уонна инньэ гынан сүрүн оруолу маннык үөлэн хардааччыны толорбутум. Дьэ хайдах бу үлэ буоллаҕа дии. Хас эрэ дьэ илииһи бартын үөрэтэҕин, тылгын-өскүн чочуйаҕын, хайдах бэлэмнэннин? Олунньу ыйга текспын бартын биэрбиттэрэ уонна Март ыйга диэри үөрэттиэбиттэрэ сөп. Ох, мартка апрельга диэри. Мус устарга дылы. Мус устарга дылы. Тылгын өскүн бартын билиэхтээх. Тылбын өспүн бартын билбитим. Онна бу репетиция кэмигэр буоллаҕына тыллары өссө маннык оларытан биэрэллэр, тугу эрэ ылаллар, тугу эрэ эбэн биэрэллэр. Ол иһин аны түргэнник ылан үөрэтэн биһиэхтээххин, ону Оллаана ыарахан этэ, но этот үөрэппитим барытын. Уонна дьэ бу кыттан бараҥҥын спектакль кэнниттэн бэйэҕэр хайдах санаа тиийэн кэллэ? Хайдах оонньоотум диэн бу ситистим дуу, уонна бу үөлэн хардааччы кини бэйэтэ хайдах эбитий? Үөлэн хардааччы бэйэтэ аны киһиргэс соҕус бухатыыр хэп. Уонна ол бухатыыр э үөлэн хардааччыны то үчүгэйдик оонньоотум дии саныыбын. Ата кини ханнык хаачыстыбатын сөбүлээтин холобура тэс киһиргэһин сөбүлээбэтин. Онтон ханнык хаачыстыбатын сөбүлээтин түмүккэ кини хайдах буоллай? То Үөлэн хардааччы буоллаҕына бэйэтэ маннык эмиэ дууһата игин маннык тох кымнаҕас кыыһы таптыыр ол кыыһын кыыһын тылын истэр ону кыыһын тылын истэн өлө сыспыта игин ол Кыыс тылын истэн. санаалаах Үтүө санаалаах. үтүө санаалаах абааһылары кытта охсуспута сирин дойдутун алааһын дьонун көмүскээн Күүстээх киһи дии. Күүстээх киһи. Күүстээх. Аха. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ чугас дьонун, доҕотторун хайдах оонньоотун диэн эттилэрий эйиэхэ? Та миигин үчүгэйдик оонньоотум диэбиттэрэ. Уонна үчүгэйдик оонньоотум дии саныыбын. Аха, наһаа үчүгэй. Аха, сөп. Өссө Айсеҥҥа төннүөхпүт. Аха, Даринаҕа. Дарина көрдүбүт эмиэ көрөн аһардыбыт. Ити ким оруолун оонньоотун, уну төһө ыарырҕаттын? Мин Айыына диэн кыыһы оонньуубун. Ото олоҥхоҕо киирэн симэхсин эмээхсин буолабын. Керол курдук буолар. Олох атын-атын туохтар дии. Ото били аныгы олоҕор Айыына. Онтон били ити оонньуу сылдьаннар олоҥхо дойдутугар киирэллэр дьэ. Онно уже ити симэхсин эмээхсин оруолун. Эмээхсин. Оо, ботун эмээхсин оруолун толорор оҕо хайдах эбитий? Оттон маннык күлүүлээх мин оруолум. Дьоннору Сэргэхситэр. сэргэхситэр, маннык көрөллөр, күлэллэр, олоҥхоҕо маннык изюминка киллэрэбин диэххэ. Аа, холобура юмордаах эмээххин. Аа. Нууччалыы эттэххэ били нежданчик диэбит курдук. Олоҥхо була турар, була турар, онно кини киирэн кэлэр. Били күлүүлээх образ. Сэргэхситэр дьонун. Наһаа үчүгэй. Онтон бэйэн төһө астыннын, сыанаҕа тахсар төһө долгутуулаах эбитий? Биһиги да бары долгуйбуппут. Долгуйан бөҕө буоллаа дии. Бастакы сырыыбытыгар олус бары долгуйан турбуппут. Таххан баран долгуйуубут уже ааспыта. Дьэ онно бу спектакль түмүгэр нууччалыы таха чугас дьоҥҥуттан, доҕотторгуттан, төһө бу халайааччыларгыттан туох хайҕалы дуу, туох үтүө тыллары бэйэҕэр ыллын? Дьонум иин хайҕаабыттара, учууталлар иин үчүгэй баайтык оонньоотун иин диэбиттэрэ. Оттон мин санаабар мин бэйэм чэйдик оонньоотум дии саныыбын. Наһаа үчүгэй. Холобура, оҕолор бэйэҕит бу артыыс эйгэтигэр улаатан бараҥҥыт үлэлэһиэххитин баҕараҕыт дуо? Баҕа санаа баар дуо? Инникитин. Инникитин. Артыыс буолар. Мин артыыс буолар дьиҥинэн санаам суох. Бэйэм буллаҕына артыыс буолуохпун хайдах эрэ маннык хайыыбын. Маннык тохтен этиэххэ сөбүй. Бэйэм артыыс буола сатаабаппын маннык улааттахпына. Аа, хэп. Оттон дьиҥинэ опыт бөҕө ылар буоллаҕын. Дьэ, оскуоланы бүтэриэххэр дылы дии. Аха. Бэйэн холобура сөбүлүүр дьарыгын курдук итэһэдьиэххин сөп буоллаҕа дии. Аха. Холобура бэйэн бу айар үлэҕин бу айар үлэн оҕо сааһын айар үлэтэ буоллаҕа дии. Сөп, оттон Дарина бэйэн көрөҕүн дуу? Мин кыра эрдэхпинэ буолуохум баарбытым. Артыыс буолуоххун Артыыс буолуохум баарбытым. Билигин баҕа санаа баар буолуо дии саныыбын. Мин туох олоҥхоҕо кыттыбыппыттан сөбүлүүбүн, кыттыбыппын. Үөрдүн. Да, үөрдүм уонна ну туох туох диэххэ эбий. Сахалыы саҥарарга сахалыы саҥан чочулунна, бу эйиэхэ көмөлөстө дуо? Ырааһынай тыллары билбитим. Хаппахчыйын диэн тыллары билбитим. Оннук ээ. Сорох оҕолор ураһа диэн билбэтилэр. Оннук. Билигин элбэх оҕо ураһа, хаппахчы ити тыллары, төрүт тыллары игин ити туруорууларга кыттан, сыанаҕа тахсан төрүт ырыаны тойугу, олоҥхону бу испиктээҕи киһи онно кытыннаҕына, саҥардаҕына эрэ ылынар бөҕө буоллаҕа дии. Бэйэм туох диэн били санааҕа кэлбитим. Бу аҕыйах кэм иһигэр бу идэлээх режиссердар буоллахтара дии. Ол иһин олох үчүгэйдик кум-хам тутан ынырык элбэххэ үөрэттилэр. Уонна оҕо наһаа элбэҕи ылар бэйэтигэр. Уонна биһи наһаа үчүгэй оҕолордоохпут. Олох били музыканнарбыт оҥорун маны. Бу маннык сыанаҕа ханнык эрэ маннык тыас-уус наада, мелодия наада. Ону оҕолорбут бэйэлэрэ айан таһаараллар ээ. Бу видеоҕа көрө олоробут сөп. Наталья бар, Лена бу уонна бу бэлэмнэнии түгэннэриттэн аха олор бу оҕолору бэлэмнии Олоҥхоҕо бэйэм төрөппүт оҕолорум эмиэ кыттыбыттара. Ол иһин эмиэ олус диэн үөрэбин. Аха. Өссө наһаа үчүгэй уоттаах торт сиэбиттэр. Манна оҕолору өссө ити уот туруорааһыныгар үөрэттилэр. Хайдах бу уоту ханан холбуулларый, хайдах дьүһүн умайыахтааҕый диэн онно олох атын оҕолорор холобура. Афишаны оҥорорго эмиэ атын оҕолор үлэлииллэр. Холобур, афишаны эмиэ толкуйдаан таһаарыахтарын наада. Уонна онтон ити костюм тигэрбитигэр төрөппүттэрбит олох улахан күүс буолаллар биһиэхэ. Маны бу түгэнинэн туһанан төрөппүттэрбитигэр махтаныахпытын баҕарабыт. Биһиги туох баар араас идеяларбытын барытын бу көмөлөһөннөр бу маннык үчүгэй баайы проектар тахаллар. Эп уонна онтон Араас ити бу боростуой да оруолга оонньуур оҕолор, холобура ити инвентарь тутан баран сылдьар оҕолор эмиэ хаамый ыарахан үлэ кинилэргэ буолуо араста. Ити ураһа оҥоруохтарын наада, балык оҥоруохтарын наада ити инвентарьдарынан. Онон наһаа тулуурдаах буола үөрэннилэр диибит. Арыт күн олох хойукка дылы репетициялыыллар. Уонна бу тылларын бүтүннүүтүн чочуйан барытын үөрэтиэхтэрин наада. Тулуйан бу өр чаас олоруохтарын наада музыканнарбыт. Ана бу бу сыанаҕа хайдах музыка киирэрий диэн бэйэлэрэ эмиэ толкуйдаан таһаараллар. Дьэ онтон наһаа сөҕөбүн мин. Оҕолор бэйэлэрэ ити толкуйдаан таһааралларыттан. Били аамыстаан холобура олоҥхону туруорабыт саҕана били оҕолор үчүгэйдик билбэттэр буоллаҕа дии. Бу ханна кэллибитий, тугу гынабытый игин диэн билбэттэр. Онтон дьэ били киһи эрэттэҕинэ оҥороллор игин аан бастаан. Бүтэһигэ олох барытын бэйэлэрэ дьаһаналлар. Сыана кэннигэр били ону аҕалын маны хайа эппиэтинэс. Хас биирдии оҕо олох эппиэтинэстээх буолар. Эппиэтинэһэ олох үрдүүр. Онто ити тыыннаах доҕуһуол диэн олох чахчы таһым дии. Ону хас оҕо манна инструмеҥҥа оонньууруй? Ханнык инструменнарга Ой, хас оҕолоохпутуй? Дьэ уон оҕо бар дии. Аха, холобура бас гитаралаахпыт, электрогитаралаахпыт, акустическай гитаралаахпыт, күпсүүрдээхпит, били барабаннай установкалаахпыт, хомустардаахпыт, кырыымпа. Кини ол барыта тус-тусунан киһи үөрэтэр буоллаҕа да? Ото ити махтаныы этибит биһиги музыканнарбытыгар, Олоҥхо театрын артыыстарыгар. Кинилэр кэлэннэр били оҕолорго санаа биэрэн кынаттыыллар. Онно үчүгэй баайдык хаддара оҕолору кытта маннык хайыыллар. Уопсай тыл булаллар. А, уопсай тыл булаллар. Уонна хаддара били турукка киллэрэн биһэллэр. Оччоҕуна кинилэр били хаддара били уустуга суох үчүгэй баайдык бэйэлэриттэн таһаараллар оҕолор. Били кинилэр ону оҥоро сатыыллар. Бэйэҕититтэн эмиэ таһаарын биэҕэ көмөлөһүн дииллэр. Оҕо бэйэтин тыына буоллаҕа дии. Оннук. Иннэ Вероника Васильевна уонна Иванида Ивановна үлэлэспиттэрэ. Эмиэ Олоҥхо театрын ити үлэһиттэрэ. Төһүү үлэһиттэрэ. Ити видеоларга көрөн аһардыбыта. Ити барабан буоллун. Уопсайынан бары олох маннык биир тыыннаах, биир сомоҕо буоламмыт наһаа үчүгдүк икки сылын үлэлээтибит. Уонна да өссө үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Баҕа санаалааххыт эрэнэҕит. Маннык олоҥхо туруорарга уонна маннык улахан проектарга оскуола бүтүннүүтэ хамсыыр. Биир да киһи туора туран турбат. Манна учууталлар, оҕолор, төрөппүттэр уонна ити социальнай партнердарбыт бары олох биир сомоҕо курдук үлэлээн инник бу үчүгэй баҕайы туохтар тахсаллар. Түмүккэ Түмүктэр тахсаллар аха. Киһи астынар астынар түмүктэрэ. Түмүктэрэ. Холобура былырыын Дьорҕостой Бэргэн олоҥхо олоҥхонон буллаҕына элбэх баайа конкурска ситиһиилэммиппит. Уонна биир улахан ситиһиибит буоллаҕына атырдьах ыйыгар Санкт-Петербург куоракка баран международный фестивальга кыттыбыппыт. Аха, онно лауреат первой степени буолан кэлбиппит. Онно холобур ити оҕолор сири дойдуну көрдөхтөрө дии. Аха, уонна бу олоҥхобут буллаҕына бу маай ыйга дии ыам ыйын ыйыгар турбута уоннаттан эһиил арыы улааппыттарын кэннэ толкуйдуохпут барыахха кэлиэххэ сөп буолуо. Конкурстарга иһин биир ыытыахпыт үлэбитин. Уонна оҕолор эмиэ онно-манна кыттыахтара. Оскуолаларыгар биэстэ көрдөрдүлэр. Ол курдук ити республикабыт күнүгэр анаан премьерабытын оҥорбуппут уонна бу улууспут саха тылын учууталларын ыҥыраммыт Ньукуолун күн эмиэ көрдөрбүппүт оҕолорбутугар. Уоннаттан саамай элбэх овацияны Дарина ылар. Тоҕо диэтэххэ кини оруола маннык үчүгэй баҕайы туох биэрэр буллаҕа дьэ. Арыы күлүүлээх, сэргэхситии биэрэр аһа. Онно бу Айсен манна диэн эттэххинэ кини өссө бу сахалыы ойулукка баран тымныы оҕус диэн этэ да. Ээ, тымныы оҕуһу кыттыбыта. Хаҥарбыт уолгун. Ээ, наһаа үчүгэй. Сөп атын күндү көрөөччүлэрим, бүгүн кэлэҥҥит бэйэҕит үлэҕит хамнаскыт, бу чаҕылхай үлэҕит хамнаскыт. Кэлэн кэпсээбиккитигэр махтанабын. Өссө даҕаны айымньылаах үлэлээх-хамнастаах буолун, өссө даҕаны эдэр көлүөнэни саха эйгэтигэр, саха фольклоругар, саха олоҥхотугар сыһыара турун диэхпит баҕарабын. Мантан тахсыахтара биһиги инники сулустарбыт, биһи инники артыыстарбыт, ону да бу саха тылын эйгэтигэр суолталаах дьон диэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, инник диэн тураммын, бу түмүктээри олороммун Токо ханаала Айтал уонна Аптаах күүс ойуулуга Саха сирин бары киинэ театрдарыгар бара турар. Онон бараҥҥыт көрүн диэн, экстра синема саалаларыгар баран көрүн диэммин, барыгытын ыҥырыахпын баҕарабын. Бу биллэриини хайаан даҕаны олох этээр диэбиттэрэ. Иннэ диэн тураммын, биэриини түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри.